Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Улыны ярасьтэм коркаос. Ог 100 аръёс ӵоже сылӥсь юртъеръёс сярысь озьы верало ке, со валамон, но выль коркаосты улыны ярантэмен лыдъяло ке огкылысь отын улӥсьёс но ӧнерчиос, таиз сюлмаськытэ ини. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов Пичи Пургаысь аварийной лыдъяськись коркаосты эскериз. Югдурен тодматскиз Анастасия Тутаева. Туалетэз ӧвӧл, ваннаез ӧвӧл. Кык нылпиосын. Сыӵе пичи квартира сётӥзы. Туж алама. Выль коркан Пичи Пургаысь Елена Савинова кыкетӥ арзэ улэ ни. Вӧзаз нылпиосыз но сӧсыр анаез. Вуж корказы ог кык ар талэсь азьло аварийной шуыса пусйизы. Выльаз ӟечезлы оскыса выжиз вал. Вообще квартира уг кельшы, вообще. Нылпиос 3 километр школае ветло. Толалтэзэ. Тыл ӧвӧл, освещение ӧвӧл. Пуныос бызьыло. Одӥг пол даже школае опоздатьтӥз. Пуны кышкатыса. А туж пичиесь-а пиналъёсты? Четвёртый, пятый классын. Озьы алдазы милемыз. Ӝожтӥсько шуг-секытъёслы Еленалэн бускельёсыз но. Куашкан калэ вуэм коркаосысь адямиосты выжтон программая пуктэм юртъёсын газ сӧзнэт тӥяськемысь уг дугдылы. Выж кезьыт. Унояз лэсьтӥськисьёс улон площадез паськытатон вылысь туалет, ваннаез кулэсмытӥзы. Кызьы озьы луыны быгатэ? Коркаослэн кузёоссылэн сяна, подрядчикъёслы юанъёссы уг быро элькун кивалтӥсьёслэн но. Нас сюда, знаете, как переселяли? Нам угрожали, нам говорили судебными приставами, то, что нас будут выселять с тех домов. Нам давали, выделялись деньги на ремонт домов. Мы поменяли полы, потолок, стены, окна, двери. Мы всё поменяли. В итоге нас с тех домов, с центра переселяют сюда на кулички. Та выллем югдурен ик Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясез Александр Бречаловез тодматӥзы Кечёл гуртын но. Выль коркаез лэсьтӥзы кылем арын, но туннэ ини сое улыны ярантэмъёс пӧлы пыртыны луэ. Конвекторъёсмы милям ӝыныез тани мукет квартираосын уг ужало ни. Тани та вунно трещинаез кошке. Тани со ведь музъем шудэмъя со ваньмыз, марын каре ини шудэ. Тани но. Тани весь вань укно ултӥ со трещина кошке ни. Кызьы шуизы, милям гарантийный срок 5 ар, со одӥг ар тани сылӥз ни, не знаю, кӧня ар чидалоз-а тани та корка. Выль юртэ выжемъёс азьло улӥзы тани та коркан. Калыклэн верамезъя, пуктӥзы сое Австриын улӥсьёс 105 ар талэсь азьло. Озьы ке но, таиз вужез корка трослы умойгес вылезлэсь. Кык этажъем выль юртын сизьым патер, одӥгез вузаны чакламын. Куатьсэ Кечёлын аварийной коркаосын улӥсьёслы дунтэк сётӥзы. Но пурысьтам, кезьыт, улыны ярантэм выль патеръёсы потыны дӥсьтӥзы кык-куинь семья гинэ, соос но нылпиосын. Вы хотите сказать, что дом построен в соответствии со всеми стандартами, технологиями, и этого быть не должно? Ну чего мне... Максимально выдерживались все стандарты, все требования. Ну какие стандарты? Ну посмотрите на первом этаже, ну чего вы мне сейчас рассказываете? Я ж только что там был, там сырость стоит. Александр Бречалов Пичи Пургаысь подрядчикъёсты югдурез матысь дыре тупатыны куриз, малпаськыны сётӥз арня. Будем разбираться, наверняка с участием правоохранительных органов, по крайней мере, к застройщикам точно у меня будут вопросы. По срокам сложно сказать, потому что я пока не представляю, как там можно всё отремонтировать, имею некое видение относительно строительства и ремонта. И будем по каждой семье, по каждому проживающему принимать решения. Соин валче матысь дыре эскеремын луозы элькунысьтымы улыны ярасьтэм вань коркаос. Анастасия Тутаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 650 сюрс квадрат метрлэсь ятыр улонниос пуктэмын луозы Удмуртиын туэ. Лэсьтӥськон удыс азе пуктэм ужпумез юнматӥз Элькун кивалтэтлэн азьвалтэтэз. Тодады вайытом, кылем арын Удмуртиын ог 650 сю квадрат метр улонниос пуктэмын вал. Лэсьтӥськон удысысь рынокез эскеронъёс возьмато: туэ мийым сярысь тросгес быдэстыны луонлыкъёс вань. Соин ик лэсьтӥськисьёс азязы бадӟымгес ужпумъёс пуктӥзы. Ижкарын корка котыръёсты утялтонъя программае пыриськыны мылкыд карисьёслэсь, трос квартираем юртъёсын улӥсьёслэсь вазиськонъёссэс кутон йылпумъяськиз. Кар администрацие оглом 150 вазиськон вуиз. Соос вылэ пыкиськыса, комиссилэн ёзчиосыз тупатъяно-выльдоно азбаръёсты быръёзы. Ижкарын азбаръёсты тупатъян-выльдонлы туэ 200 миллион манет коньдон висъямын луоз. Ужъёс нуиськозы котькуд ёросын. Со улсын сюресъёс тупатъямын, пукон интыос лэсьтэмын, жуг-жаг куян интыос пуктылэмын но мукет ужъёс быдэстэмын луозы. Азбаръёсын список дась луыны кулэ 20-тӥ оштолэзёзь. Нош тупатъян-выльдон ужъёс кутскозы куартолэзь пумын, кыстӥськозы ужъёс гужем пумозь. Оштолэзе, куартолэзе элькунысь вань ёросъёсын но каръёсын котырез утялтонъя, тылпулэсь утиськонъя ужрадъёс ортчылозы. Со сярысь пуктэт юнматӥз элькун кивалтэт. Интыосысь аскивалтон ёзъёслы предприятиосты но огазеяськонъёсты калыкез уже кыскыны ӵектэмын. Ижкарын котырез утялтонъя ньыль субботникъёс радъяны чакламын. Кар администрация предприятиосты но огазеяськонъёсты нырысь лымыез пазянэ пыриськыны ӧтиз вал. Табере маштаськон но жуг-жаг бичан ужъёс нуиськозы, нош собере писпу мерттон, газонъёсты тупатъян-выльдон ужъёс но чакламын на. Туэ Эгра каргуртын Лоза шур кылем арын кадь уз шуэръяськы, со сярысь верало калык чакланъёс. Но ёросысь спасательёс куазь эскерисьёслы уг оскисько, инкуазьлэн аслаз кабъёсыз, туннэ таӵе, ӵуказе мукет. Эгра каргуртын туэ тудвуэн герӟаськем югдурен тодматскиз Светлана Добрякова. Бӧрсьысь бӧрсьы кык ар ӵоже тудву уг ӝутскы, яке трос лымы, ӧжыт тудву. Сыӵе чакланъёссы Эгра каргуртысь Лоза шур котырын улӥсьёслэн. Кылем арын тулыс отысь 300-лэсь ятыр коркаосы ву пыриз ке, туэ тудву шуэръяське, шуо соос. Гурт администрациысь ӧнерчиос тудвулы дасяськон пумысен алон кагазъёс люкылыса ӝыны толэзь пала ветло ини. Калык аслаз арысь аре чакланъёсызлы туж оске, ганяк кариськемын Ава Поздеева но. Дуно арбериостэс чердаке коркасьыге тубтады-а ни? А малы сое тубытъяло сое? Огнам тубытъя сое, малпай сое, малпаса. Тани татын гожтэмын на, сиён-юон пе дасяны кулэ, дасяды-а юон, сиён? Мыным ведра ву, за глаза окмоз. Так что. Памяткаын кӧс пу дасяно шуыса пусъемын на. Ава апайлэн артанаез жиг-жиг люкамын. Но марысь мар ке, эстӥськыса уг улы, шуэ, ульчаын тулыс, кынмыса уг вутты. Нош ӧнерчиос калык чакламъёсты лыдэ басьто ик но уродэзлы дась луоно, шуо. Доводил Гидрометеоцентр республики, МЧС Российской Федерации по Удмуртской Республике доводило, что пик ожидается с 17 по 20 число паводка, но в связи с тем, что, опять же, вот видим, какая сейчас погода, минусовые температуры в ночное время, может это всё отложиться ещё на неделю. Арня ӵоже ини ӧнерчиос Лоза шурлэсь мурдалзэ ӵукна но ӝыт мертало. Али отын ог 170 сантиметр вуэз люкаськемын. Нош кылем арын та нуналлы кык поллы тросгес вал. Соку куазь мускытгес вал, шуо ӧнерчиос. 18 градус шуныт но зор, лымы шуак шуназ, музъем мускыт вал, ву ӧз пыӵа, шур ӧръяськиз. Туэ спасательёс рос-прос дасяськизы. Шурес учыр вакытлы пенси люкылон, почта нуллон ужъёс но санэ басьтэмын, пыжъёс дасямын. Ваньмыз дасямын, и администрацилэн но туэ мешокъёс дасямын, соосты песокен ӝог гинэ тырмытыны луоз, тудву потӥз ке, и адямиослы юрттыны луоз. Юргис Алексеев, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь одӥг ветеран но Москваын Вормонлы сӥзем парадэ уз пыриськы. Быдӟым Атыкай оже ветлэм 620 мурт пӧлысь Россилэн шоркараз мыныны одӥгезлэн но тазалыкез тырмыт ӧвӧл. Та сярысь вераз мерлык, семья но демография политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Ольга Корепанова. Шаерамы Вормон праздникез пусъён ужрадъёс кутскизы ни. Соос толэзь ӵоже мынозы но 900 пӧртэм луозы. Туннэ мынэ ни «Бессмертный полк» акциез радъян. 21-тӥ оштолэзе «Георгиевская ленточка» акция кутскоз. Вормонлэсь пуссэ возьматӥсь 40 сюрс лентаосты люкылозы шаерамы улӥсьёслы. Нош арнянуналэ калык писпу мерттыны потоз. Вормонлы сӥзем выль арамаос кылдозы та ужрад бере. 9-тӥ куартолэзе Ижкарын праздник ужрадъёс быдэс нуналлы чакламын. Со сяна, котькуд ёрослэн но поселениослэн асьсэлэн радлыксыя шулдыръяськонъёс но буре ваёнъёс ортчозы. Удмуртиысь кык муниципал театръёс, Сарапулысь драмая но Глазовысь «Парафраз» театр, коньдонэн юрттэт басьтозы. Юрттэтлэн огъя быдӟалаез 8 миллион манетлэсь ятыр. Со висъяське 300 сюрсозь калыкем каръёсысь театръёслы. Коньдон мыноз выль постановкаос лэсьтонлы, кулэ луись тӥрлык, оборудование басьтонлы. Муниципал театръёсын таӵе юрттэтлы кулэяськонзы бадӟым. Сарапулысь театрын, кылсярысь, тылъя но куарая тыро-пыдо тӥрлыксы, оборудованизы ӧвӧл. Сцена но туала куронъёслы уг тупа. Нош театр элькунысьтымы тужгес но арлыдоез луэ. Спектакльёсыз пӧртэм фестивальёслэн, конкурсъёслэн вормисьёсыз. Калык соосты яратэ, ветлэ. Коньдонэн юрттэт вуиз ке, югдур воштӥськоз, оско ӧнерчиос. Радио пыр бадӟым удмурт диктант гожтэмъёслэсь ужъёссэс кутон йылпумъяськиз. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание 550 пала гожтэт вуиз. Тодады вайытом, удмурт сямен шонер гожъяськонэз эскерон ужрад ортчиз 8-тӥ оштолэзе. Экология ар улсын диктантлы текст гожтӥз биологи тодосъя доктор Виктор Туганаев. Гожтэтъёс шаермылэн пӧртэм ёросъёсысьтыз, озьы ик элькунмылэн палэнысьтыз но вуизы. Табере соос бордын ужалозы, янгышъёссэс эскерозы Удмурт кун университетысь ӧнерчиос. Диктантлы йылпумъянъёс лэсьтомы 3-тӥ куартолэзе меӵак эфирын. Баллъёсын но пусъёсын ужкагаз телерадиокомпанилэн сайтаз интыямын луоз. Туннэ ӵукна понна таин ваньмыз. Ӟеч нунал тӥледлы, чебер нунал. Ӟеч луэ.